Ibaanda ya isurat Yasin, na zidua zatekelezewa, wontsi wantru ikao de wahudhuria harimwa lidago la Darin Naja, wasienshi litengwe ikao la hulaani ishitrendwa shakotsaha shifanyiwe uraisi wa idaula ya Komori, Mheshimiwa Azali Assoumani. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Kwezi mtukufu mwandzishi jumla wahe i gouvernorat, ule ne daraki lereni yahe gouverneur wahatru. Kwezi directeur de cabinet wahe gouvernorat, kwezi conseiller à la présidence mtukufu, kwezi watukufu madélégués, kwezi maconseillers wahe gouvernorat, kwezi watukufu, kwezi coordinateur wahe mapréfets, kwezi watukufu mapréfets, kwezi wananya mamera, kwezi tengwe djitukufu ikao de mwahudhuria harumwa ya idhahara ini, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Simia watukufu, munimbe dakika nenifanye tarehi yahe mawadjari ya katili yahikiri harimwa entsi yatru, idje niwaswili harimwa udziro nwakojo hijiri harimwa entsi yatru pvozi djimwa, uraisi wa daula akotsaha adhuriwa. Watukufu, risimiani, rike wantru waadilifu. Mana nangu randrisa rarenge indépendance en 1975, umfalme wa handa ajarenge ntsini Ali Swalihi, arewa hitswa. Wo sikitifu, mana djali mndru wakale menguni, wantru watsomsifu waone ne ziswifa zahe azifanya. Mana leo nahika umsomo neya harimwa mabavu, harimwa entsi, be mengoni mwa mndru wo. Kapvwasipvwa hano kakatiya mdiria. Umdiria wo leo utrende de zi lycée, de zi collège. Wo sikitifu wa handa. Usikitifu wa pvili, de mtukufu mrehemilwa Ahmed Abdallah Abderemane, ikao mba udarenge tarehi, arenge indépendance yahe ntsi yatru, uhuru wahe ntsi yatru. Leo ka kila mndru asidjibone ake mfalume, be mndru ushukuriya, mndru urongoa nazo zapvira izinema. فأما بنعمة ربك فحدث. Vavo mtukufu wo atolwa le menguni ho sikitifu. Ama ta wantru wale wakowana na waye nao wapartage o sikitifu wo. Rahenda mbeli. Mfalume wahatru Taki Abdul Karim, wo mengoni mwa mfalume wa raru arewa hitswa adhulumiwa harimwa entsini. Rahimwenda mbeli, data Djauhari, ne zirongoleshe hamba ule kafatu, dola adhulumilwa. Wo sikitifu wahe ntsi ya Komori, ikao mba wantru wabole wahe ntsi yatru, wafalume wahe ntsi yatru, kwaenshi izingema, izo komba de wakojo zifanya, warewa hitswa. À partir ya 2002, risimshukuru ya Allah, vavo do pvwahanu esharia sha Komori shaja sharuhusu, mba kapvwalazimu uremwa kudeta ule wa mfalume harimwa entsi hatru. Narishukuriye, mana 2006 pvwigiri passation de service ya wafalume. Mfalume wa handa aja mbi mnyawe, aenshi aone zo mnyawe afanya. Zizo wantru washukuriye zinema zo. En 2010, en 2011, pvwigiri passation de service wafalume. Mfalume wahatru, Mohamed Sambi, amtakabadhisha mfalume Ikililu izi dhwamana zo ha furaha na nema. Mfalume Ikililu aja amtakabadhisha mfalume wahatru Imam Hazali iyezi. Vavo leo, nariwasomeso wana watru. Wantru kawaenshi tarehi yahe ntsi yahatru ini. Riwanyesedze udziro waenshi harimwa entsini. Leo karisiradhi, wasi ukamba, Pvulawe mntru andramuwe mfalume, au pvulawe mntru wapange kudeta waje watowe yezi. Mana kudeta yahidja, ya ankiba ye ntsi ya handra ywe rora, ywe ngamia. Vavo shitrendwa shahigiri watukufu, harimwa entsi yatru, ipvo zidjimwa, kapvwasi mntru atsoshikaliya radhi. Na wasi association de maires, mamere 20 wahe Ndzuwani, risipartage usikitifu unu ikao mba ndo wahijiri. Na wasi risimia isirikali, risimia ka kila mntru alo dhwamana harimwa entsi ini. Unu adilifu na amani nde yadjatsongesa hata leo rahima pvani rilagwao. Mana djali kapvwaka amani no adilifu, intsi ini kayatswenda mbeli. Mwendza nguvu atsomlo mtiti. Hazizo watukufu, risinyeso usikitifu watru, ribuze rongowe, baada أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Watukufu, risimiani, mkeradhi, ka kila mntru atsahao yezi, alinde tamnyawe, ahilawa, izi vote tsizo zikabili, aje azunguhe na ikade za madepite na za ikade za mamera, alindiliye suku ze gouverneur atsolawao, no président, aje atsungulwa, angie harumwa iyezi, arume rione hala arumao. Na wasi ustaarabu, ilereni ntsi yatru ipvuhashewe mwendze. Mana izi Facebook, izi réseaux sociaux, ikao mba wantru walo Farantsa, wasipvuha uwana, mba namfanye kadha, namfanye kadha. Zizo kazika sharadhi. Zitowe sura yahe Komori. Zitowe sura ya hunyesedza mba wasi wantru mesilamu. Hazizo watukufu, nakohima pvani rinyesedze usikitifu, riupartage pvwadzima, ne djame kombe lio pvani riparte pvwadzima, na ugouverneur wahatru, ripartage pvwadzima, ne coordination, ikao mba wapvani nde wapvinge siasa yahe CRC harumwa mabavu, ripartage pvwadzima ne gouvernement hasontsi yayo. Hazizo watukufu, nde ntsozi ya mirongo yangu, na humwambiani assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله سيدي صلى الله تعالى عليه وسلم. Kwezi secrétaire général wa gouvernorat, kwezi bwana directeur de cabinet, kwezi conseiller à la présidence, kwezi watukufu madélégués, ikao mba nde mlo harumwa litengwe linu pvani, kwezi watukufu mapréfet, ikao mba nde mlo harumwa litengwe linu pvani, mamera, madirecteur wa zidara mbali na mbali, watukufu ha zidaraja zanyu mbali na mbali, ikao mba nde mwahudhuria harumwa litengwe linu pvani, wantru washe na wantru wame, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Watukufu, tsihimi pvani ha dzina la ucoordinateur wa mapréfet ya Ndzuwani. Nisandisa halini. Rihimi pvani ha madhumuni ya ujo laani shitrendwa shikao mba nde shakotsaha rifanyishiwe uraisi wa idaula pvo zuzi djimwa ushelewa mfumontsi. Be sandisa halini hasibabu ikao mba nde wami nde dhwamana wa ya mapréfet, na wa mapréfet walo pvani, wo nde madhwamana wa ibavu, wao ndo wavingao i population ya untsini kabla ya hulawa uju. Nisirongoa halini, ha humwambiani amba leo pvani raja rapara, ntrongo zini razipara pvani leo, par rapport na zo rizenshio harimwa ya mabavu ya zipréfecture. Rimie Mwezi Mungu, ike mba ntrongo zini zisikoma pvani. Mana ntrini? Nisimwambiani mba ilazimu ike mba randise husomesa wana. Mana ntrongo zini zaja hata zapara pvani, kapvasi uadilifu, kapvasi misomo, uadilifu uvungu harimwa ya mabavu. Na vavo mwanatsa wasena nda hirenga fikira za pewu. Wahivinga fikira ndziro. Mana ntsani mwameni ba harimwa mabavu leo, kavasi adabu. Mana zini muzono zaja zapara vani, yako lazimu zipare notable, au zipare para wa harimwa dago, au zipare préfet, au zipare maire. Neza iheya. Tsiani leo zija tazipara mba mfaume wa daula la kwa agresewa. Vavo ami ntsani mwambieni mba ndrongo ya handara ya lazimu rifanye nde ya malezi. Rilao harimwa ya malezi ya wana watru, ruwaenyese amba nyangu handisa harimwa ifami, va hiérarchie, va mdzade, ya lazimike mba astahiwe. Nera iheya, rieledze, riregeze zi éducation zile zaka za korongolwa mba éducation civique. Mana wantru wana watru leo ndrongo zo ziwatawa. Yo nde itsongesao amba leo kavasi mastaha. Na naika leo ija amba kastahi mdze, upara, ka famille u notable alo mjini, kastahi u chef du village, kamstahi maire, kamstahi préfet, vavo itsoenda ta mana ndrongo nya kulazimike mba vraiment préfet au vraiment chef du village. Awa vingi wasembea. Par rapport na zo rizienshio. Basi tsizani leo zende tazihe ya uju tazende zimpara mfaume amba va mtru ikao mba ne akotsana nda mro hitswa. Mwezi Mngu narinaji, aritsonge na indrongo yo isike harimwa intsi yatru ini Mwezi Mngu arihaulie. Mana irongolwa amba wasi karako velo havani mba jeritane damu. Harimwa ubinadamu, wakati rako ja shivande juva montsi vani, mzimalaika zishanga zirongoa amba wasi risija vani jeritane damu. Mwezi Mngu naridjaanlie ndrongo yo isike mba isijoka. Wakati ikao mba zilagulwa wakati mwengi. Mafundi wahimi vanu warongoa ndrongo nyengi. Mtru auwa, mtru atowa roho. Mukia zo ya lazimu ike mba nde zampara, ye zo ya kali mba nde ya lazimu Mwezi Mngu amlive zo. Vavo ntsani mwambieni mba ilazimu regei, rijue, amba naka kila ndrongo mbovu hususwani ya huwa, au ya hutowa roho vahanu vontsi vutsokao, na ika nde harimwa ifami, na ika nde wa utrendeya, amba wo nde umuhu waho harimwa intsi, yo tsi ndrongo ndzuzuri. Renyesewa zo zahijiri zavira. Nami ntsani mwambe mba hutowa roho vo zuzi wakati ndrongo ini yako hijiri. Mwezi Mngu narinaji, wakati yaja hijiri yarongolwa, wasi wasalia rishanga, mana rijua mba vavo ntsi yatru, usalama na amani ule karahulagwa kila siku, wako jo ritawa. Mwezi Mngu ajaanlia tsasi riwaswili vani, kawaritawa, ata rija rikentsi vani, mana unu pia nde usalama na amani, ndo wako tsongesa. Vavo wasi rikao mba ne nde rahima vani. Ntsani mwambieni mba wasi rahudhuria vani, rilaani shitrendwa shini, nyangu wasi ma préfet, ata yo ikao mba ne nde rahudhuria wontsi pia vani na i gouverneur ya Ndzuani ikao mba ne nde yatrendeya indrongo ini. Vavo wami nakorongoa, hahambia i sirikali. Amba ritie nguvu, uadilifu, ritie nguvu, imisomo ya wana, montsi, ata hula uju, ata ike mba mwana asijua mba vale va hiérarchie, ayandise nyangu dagoni. Ajue mba va hiérarchie, yandisa nyangu dagoni, harimwa ifami yahe, ata himwe heya uju, ajue mba va hiérarchie, ajue mba va mtru amtrendeya. Na wo amtrendeya, wo nde ikao mba ne, irongolwa vani harimwa i Qur'an, wa ulil amri minkum. Ustadha irongoa vani, rijue mba ze amri zontsi pia za wao ikao mba ne ndo waritrendeya. Baanda ikao mba vahu, kamba umwamini Mwezi Mngu na umtrume wahe, wa ulil amri minkum. Wawo amna kutsa ndrongo mba ndrongo ini yahijiri, ini tsi ndrongo ndjema, na wasi karisi itilia bari, mana ini yakojo rivingia udziro, yakojo inyesa ndrongo ikao mba tsi uzo, be vavo ntsa ndrongo itsena mba, madhwamana rilo harimwa i sirikali, madhwamana rilo harimwa randise huonesa amba wana watru ndrongo nyengi zisiwatawa, na ndrongo nyengi wasisoma ndrongo mwendze, wahizivinga wahija nazo vani. Rizunguwe ka kila ndzia itsokao, ata ike mba ne ribalilie, ike mba ndrongo zini rizibalilie hali, amba mana ndrongo zini zijiro, amba mauri wavo zuzi akovinga hoda. Aende na mwangamidze mfaume wa daula, ini tsi ndrongo mba, ini ndrongo yatru be zini ndrongo ikao mba ni wantru wasoma mwendze. Vavo nakomia ni watukufu rilo vani, wami singia nde harimwa etemu yo vavo, rijue risomese wana, risomese ya adabu, rieledze, ata ike mba ne wana watru wajue, ata ike mba ndrongo zini ziritawe harimwa intsi ini, zisike. Vavo wasi rahima vani risilaani shitrendwa shini, na humia Mungu isike mba vale va atsokao tsena wangina, aje shitie ndziani, ata shije shidhuru. Na wasi mmia Mwezi Mngu aridjaanlie, ike mba wana watru, wake waswilihivu, waelewe, na ka kila ikao ya ndjema, nde waidunge, na kila khairi, nde waidunge, na ka kila itsokao ya usalama na amani, nde waidunge. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه وسلم. Kwezi mtukufu conseiller wa uraisi wahe daula, kwezi mwananyangu mtukufu directeur de cabinet wa gouverneur watru ikao amba hau wakati unu amwendze ha hazi za daula, watukufu madélégués mlio pvanu, watukufu maconseillers wahe Darin Najah, mtukufu dhwamana wahe secrétariat yahe association de maires wa Ndzuwani ikao amba wa 20, watukufu madhwamana mapréfets, hususwan le coordinateur wahe mapréfets ikao amba ahimi pvanu atekeleza zahe yakozona masuala ulana shitrendwa shinu. Mtukufu bwana Said Malde, ikao amba ikaye lazimu ahime pvanu, mana waye mengoni mwa maconseillers wahe i coordination, i bureau fédéral yahe parti CRC, ha djarada isiwa sha Ndzuwani. Watukufu macoordinateurs, madirecteurs mlio pvanu, watukufu madhwamana mbali na mbali, hazi djarada zanyu montsi, wandzashe watukufu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndo ukamba tsimi pvanu, hau wakati unu wamne nilona i badala ya gouverneur, alona hazi mwendze, be tsimi pvanu, hau wakili udhwamana watru muhu, bwana Claude Benali, ikao amba nde u directeur général wahe zi ports za Comores, ikao amba amwendze ha hazi, tsimi pvanu, hu présenter i bureau fédéral yahe parti CRC ha djarada ya Ndzuwani na macoordinateurs yontsi pia, ni mwakili, ni mwambiye ntrengo djitukufu wa Komori, wa Ndzuwani, hususwan amba harimwa entsi yatru, wayirongowa ntsi, zo ntrongo nne ya lazimu wasi rizihafadhwi. Ntrongo ya handa, rihafadhwi nde shivandre sha ntsi zatru. Yo muhimu harimwa ntsi. Ntrongo ya pvili, rihafadhwi i drapeau yatru. Mana zintsi ziwanao ne zinkondro, kakusuo para intsi uwanao nayo, wantru ranga ibera mweti ya moro. Ile ntrongo ndziro. Ntrongo ya raru, nde djimbo la intsi ile, ile rolo djimbo la twaifa. Ntrongo ya nne, ndo raisi wahe daula. Harimwa ntsi ndri, nukutwa zozo nne nazitekeleza pvapvo, pvwahitushewa ndzima, pvwahikomewa ndzima, pvapvo intsi kamwe yoka ika harimwa amani ni usalama. Pvapvo watukufu, uraisi wahe daula, nsamini mba Monsieur le maire, arongowa zahe pia zitarehi, be, pvwa tarehi 1 narike makini rivulishiye nde accord de Fomboni, ya utsongesa maraisi wasula watsena, na wantru wajofanya i tournante ini, ikao amba risilindia en 2029, ike harimwa shisiwa shitukufu sha Ndzuwani, inshallah. Watukufu, raisi wahe daula, zini ntrongo ndziro, mana risamini ukamba djeli, ntrongo ini kayahidjiri, isiku ya pvili wasira koka nde hapvi. Naridjipoze suala kula mndru adjambiye, iyo irongolwa na mdukuwa, tsisi iregeya, be pvao nsimwambiyeni watukufu, amba Indzuwani yatru itsaha utulivu. Ikomori yatru itsaha utulivu. Watukufu, leo rimbimbidza Bob Denard. Ka lazimu ridjo créer ma Bob Denard harimwa entsi yahatru. Mana yo hatwari. Yo hatwari. Vavo watukufu, risilani kabisa kabisa. Wasi ma coordonnateur, i bureau fédéral ya Ndzuwani, isilani kabisa kabisa shitrendwa shini, mana shitrendwa shini shakorentsi en genou rontsi pia. Rako zo zafanyisha pia pvani zakongia mtsanga. Zo mhuu wahe daula azi anzimu zo zifanya harimwa entsi ini za kungia mtsanga. Rakwenda en genoux pia. Idemokrasi vavo ya Allah. Vavo watukufu. Nisirenga ushabaha unu. Nambiye wa Komori, amba rilani kabisa kabisa wasi madhwamana yahe mabavu. Mabavu ya Ndzuwani ya 12, na vavo rusimwambiye namba harimwa zivote zijao, rikana madéputé shenda, ndo wakovotewa, harimwa zidéputation zijao, ya mabavu ya 12, vavo ritsokana madéputé 12, djeli zini zikazigiri, ndrongoo zo pia zakongia mtsanga. Mabavu mengi, introngo iyo kawako ifikira amba itso waswili, na waswili ndria ijo ifanyishihe, insha Allah. Nazo nde zijuhudi za umuhu wahe daula. Djeli, ntrongo zo, muhu wahe daula, zintrongo zini zila hugiri namna wo wakafikiri na ye objectif yo kawaipara, nsamini ukamba, ratso kamba zintrongo pia zangamia. Watukufu, nisimwambiani ntrongo ndzima pvanu. Umuhu wahe shisiwa sha Ndzuwani, atamani riparane pvanu leo. Hasosi yatru, mana inde Ndzuwani. Inde vitrine yahe Ndzuwani. Gouvernorat ya Ndzuwani, yo ndo pvahanu pia, Wandzuwani walazimu wajo kesi, watowe mashawiri, mana risamina amba sirilo pvanu pia, risisoma, risome wana, mana rina, risijo ndresa idaula, harimwa imaha ijao, na pvao mamera, na pvao watukufu mlo pvani, na rambiana amba zini zahigiri, rike harimwa mabavu yatru, raisomesana, rahambiana, mana inde itsotsongesao i amani iparuhana jimla, nsamina Mandzuwani urais wahe daula, ahija amani na usalama, na izi discours zahe pia, weka shemeledza ntrongo, katsele amani na usalama. Vavo watukufu ma coordinateur, watukufu mamera, watukufu ma préfet, na rike harimwa mabangwe, rilaani ishitrendwa shini, be shitrendwa shini, shini shitrendwa mashina jarada, itsoka uyontsi harimwa ya maesha yatru. Vavo watukufu, karitsoka waundra, risimwambiani ukamba, mutsoregea harimwa makazi yanyu, mwapare de zingema, mwasomese de zingema, mwambie wana amba anyi na hali, risiprépare ze avenir zao, na ze avenir zao katsoparwana ka usalama ne amani kawaparwana. Watukufu, ma conseillers mlio pvanu, watukufu ma délégués mlio pvanu, na mke karibu na mamera, na mke karibu na ma préfet, ile rijue zo zipvirao harimwa mabavu. Ripara bahati, amba umuhu wa ishisiwa sha Ndzuwani ahentsi barnamaji ikao amba harimwa mwezi, ilazimu akena mamera wa Ndzuwani watwalie mihima ya Ndzuwani. Harimwa mwezi ndo wowu, ahentsi amba ilazimu aone ahadisi na ma coordinateur yahe isiasa ya umuhu wahe daula. Harimwa mwezi ndo wowu, ahentsi amba ilazimu aone ya ma médecin walio harimwa ya mabavu ye shisiwa ha ujumlifu wayo. Ahentsi amba harimwa mwezi ilazimu akentsi na sécurité yahe ntsi, inde état-major, wahadisi mihima ya ntsi yao. Vavo i gouvernorat, harimwa siku 30, ana siku nne, amba zizo, ilazimu ahadisi na imiba yo na ihasibu vavo. Na vavo, nde ritsojuao zi problème zahe ya maraya, harimwa mabavu, nde ritsojuao isiasa namna yendrao, ha makalima yayo, nde ndziao vavo watukufu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Kwezi bwana gouverneur par intérim, ha muda yani. Watukufu, mwadja pvanu ha zijarada zanyu zontsi pia ha watsansi lete. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za urongola zirongola. Na wakati wakahentsi wa upara. Wapvo kaka lazimu nangedza tsena. Be haivo yelo amba tsimidziwa, morde halo u journaliste pvanu zirongowa, mansi mrongolea ndo gouverneur, wapvo nakodjo baada litengwe na katselewa. Be ntsidjumlisa ya makalima yarongola pvanu, niregee pvahanu pvadzima tu. Ama Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala makata arivele ha duniani pvanu, aridjuwa kamna zuri lio nazo harumwa zinafsi zatru. Wapvo ariveleshedze ya fundi, ufundi muhu watru, ya lazimu ridunge zahe, tsena rambia mane, wo nde ugidi mwema ya lazimu rikope, nde Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Basi, neka ntsaha niparangise trongo zarongola pvanu zontsi pia. Ntsirenga trongo moja nde yatsongesa tarahima pvanu. Nde ya malezi, malezi ya mayi. Ya malezi ya wana watru, neka mtru unafanya trongo ini, mtru muhu au mwanamtsa, be yayo malezi, mana rilishe ya malezi yatru karisi yafanya namna lazimu riyafanye. Na waye Mtrume swallallahu alayhi wa sallam arambia hayi namna yinu. Mana mrege wapvo, udrambela rikope. Aramba كل مولود يولد على الفطرة. Kila mwana adzwalao, waidzwala kamwe mwana mrahafu arahatishiha, kasina tana halatu itsoko yontsi. Wapvo wasi wababa, nde rilio na lijukuma la pvanu ritsaha rumvelehe. Bana rongo mane, فأبواه, bahe na mahe. يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. Yaani pvapvo i direction, wao ndo ngudjo mu orienter umvelehe amba utsaha mwana haho nake délinquant, utsaha mwana haho ake mwema, dhwamana zo zaho, wawe baba, wawe mama. Pvao zo nde zidhwamana zatru, nde razilisha karisifanya, nde mana malezi yanu yalio hayi namna yinu. Harumwa bahe na mahe ndo wamfanya aka Myahudi, au aka Mnaswara, au aka Majusi. Ritso tafsiri hari kalima moja linarongoa mane, wasi nde baba na mama ndo wangaliwa mane, ntsaha mwanangu ake namna yinu. Pvapvo rifaye malezi yatru. Riyalishi karisi yafanya. Baba ahilawa aja, ahentswa mashallah, he mzuri, mezaju, kasta mjo mwana mba angia dagona ukangia. Neka lazimu wantru wakentsi pvanu pvamoja wale ensemble, labda pvale watsopara uvutsuma kalima, lorsi jola le razini, be fulani kaja, mwana mmoja kaja ntrongo ntrini, ade havi. Trongo iyo, rilishi. Hata wazungu wao kentsi pvanu pvamoja meza moja wali, kila problème wa résolve kamwe wa meza pvale, wasi ritrawo ya malezi ilo amane Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam nde arambia riyafanye. Kwezi watukufu, tsisi msomesani, mana zo ntrongo muzijua. Be hao tsandrege. Harumwa likalima lini amane, unu fitna. Ndo watsongesa urais wa idaula, pvoko djo mpara udzito. Na waye Mtrume arongoa mane, الفتنة نائمة. Ufitina ulala. لعن الله من أيقظه. Mwezi Mungu asilaani mtru amidza ufitina. Nde ndamidza ufitina, karamjua. Be neka rija pvanu leo, rija hayi amri rambilwa rifanye. Amri rambilwa matrini, rontsi pia. Madhwamana. كلكم راع. Montsi pia madhwamana. Montsi pia walezi. وكلكم مسؤول عن رعيته. Naka kila moja atsodzisiwa halwa vitsa zidhwamana zahe. Udjua djarongoa wale mane nde gouverneur, nde président, nde ministre, basi wao baba, zaho dhwamana uzivitsishe. Utsodzisiwa azo. Ritsodzisiwa rontsi pia. Yo nde mana Mtrume harambia mane, mtru atsoona ontrongo mbovu isifanyishiha pvahanu, na ibalidze. Yo amri. من رأى منكم منكرا فليغيره. Na ibalidze. Na budze ntrongo ile isifanyishihe. Namna jeje. Aripva ntraru. فليغيره بيده. Na ibalidze ha muhono ta ntrongo ile isifanyishihe. Yedi ya mnya unalawa fidia. Akwe ibalidze amzie raisi asulao. Au, neka katsoshinda. فإن لم يستطع فبلسانه. Na ilaguwe, nde indra ima pvanu tsi pia rilaguwe, mana shitrendwa shinu shiritukia. Nde condition ya pvili. فإن لم يستطع, neka katsoshinda harumwa ya pvili yo, فبقلبه, na akodze umo, risijipviwa na nyangu, amane raisi wa dola kondo ulawa. Na ritaabihe, pvao nde tso inso amane ntrini wasi maislamu. Be wakati tsuka mane wa uislamu, be unu mwanya wasuno djuhulwa, ujipviwa, otsi islamu. Mana zi texte pia zangiwa ndi Qur'an, kapvatsi ntrongo kaisi pvale. Usidjo jipviwa na ntrongo la mane, Mwezi Mungu harumwa mane, musangamidzana. Usidjuwe, tawa umwenye uno usidjuwe, izo la wanu usitse wadjitowe roho yaho. Utsaondo watowe ya mnyawe. Wao wahito wa kuswamihilwa, usondo utowe ya mnyawe. Idhan, tsisitsaha narenga wakati wanyu kwezi. Ntsitsaha de soma haivo ilamba wakati wende, rizie pvani, raila pvani, mamera, maprefe mapvani, wantru wazunguhe ndzia za ukamane, wajumlisana, harumwa zikartier, harumwa zikomini, tari regeze amani, insha Allah, na wapvo de pvanu ntsahao nzie. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wal afu minkum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. Ha dzina la gouverneur, ne cabinet yahe, ne personnel ikao amba nde ifanyao hazi pvanu, ha dzina la wadzadze ikao amba nde wardza, warlea tarapara makamwini pvanu, mulio pvanu, na wasalia, ha dzina la maulama ikao amba nde muhudhuria pvanu, wasalia ilo amba nde wa malagoni. Ha dzina la wale mapanga siasa, surtout we CRC, ilio amba nde mwa pvanu, ha dzina ya Wandzuwani wontsi yao ikao amba nde ha djimoja, rilaani shitrendwa shikao amba nde nde shadjiri, na humia Mungu, Mwezi Mungu adjaalie, trongo morde yini isiregeye tsena hunu Komori. على هذا النية، الفاتحة. آمين. آمين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. آمين. وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. اللهم اهدنا فيمن هديت. آمين. وعافنا فيمن عافيت. آمين. وتولنا فيمن توليت. آمين. وبارك لنا فيما أعطيت. آمين. وقنا واكشف عنا شر ما قضيت. آمين. اللهم نسألك إيمانا دائما. آمين. وقلبا خاشعا. آمين. ويقينا صادقا. آمين. ودينا قائما. آمين. وعلما نافعا. آمين. ونسألك تم العافية. آمين. ونسألك دائم العافية. آمين. ونسألك الشكر والعافية. آمين. ونسألك الغنى الناس يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة. آمين. وفي الآخرة حسنة. آمين. وقنا عذاب النار. آمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. آمين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. آمين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. والسلام على المرسلين.